Maibate Wi-Fi connect ka·a, na·songna music play ka·atgen. Nema charger tikin name da·o. Magnetic ian ong·a. Aro charge ong·a ong·ode ia light ching·aigen ripengrang ne. Ia nikengba mo light ching·enga. Joljol an·ching ia MacBook-ko unbox ka·angna mo. Turao·naiko watatgen. Na·songna da·o kulietenga. Ian ong·a MacBook. Mairokom ong·gensai, yo. Ian ong·a MacBook Air 2015-ni ne ripengrang ne. Anga on ka·atina. Battery dong. On ong·aha ripengrang. Nemang iani customer-de ia charger-naba tangka on·ata. Degimang charger ia anga order ka·soaha Amazon-niko. Charger gimikan ready. Da·ode iako check ka·na nanggen. Apple ID tarimang watatna nanggen. Dema an·ching joljol iako on ong·chengna on·na mo. Nikna gita man·gen, on ong·aha. Degimang password ian pangnan 004 ong·aigen. Enter dakataibo, sorry. Ia enter ong·gen. Ong·a mo, ripengrang. Software-de bisong update ka·rani on·ata ia nikna gita man·gen. Namaiaha, anga jamela dongjajok. Ia ong·gen, ianiba. Tip top. Iahan application-de dongaenga, inagede dongja. Setting-de ia. Jiniko close ka·atna. Close, close. Era bisong update ka·rani on·ata ianibo. Namaiaha, anga jamela ong·ja. Mijao saksana update ka·atjanga, ramram julum ong·aha. An·ching da·o joljol ini web camera-koba nijolatna. Mairokom. Ian web camera namaengane, web camera-ba nikna gita man·gen. Ia. Mo, namaenga. De mobile-chin video-de record ka·ronga. Web camera-ba namaenga. Charge bang·aia, full charge ka·e on·ata. Dakpile condition-ko na·songna joljol mesokangna. Ia MacBook-de ia light ching·gen, Apple logo. Ian MacBook Air ong·ane. Na·songna damko joljol aganatgen anga. Jajrengnabe. Nikna gita man·gen, condition-de ekdom tip top namaenga. Nibo. Mo, condition-ko nibo. Ian dakba USB man·gen. Ia charger-de ian magnet ong·gen ia. Moilade donga ino. Ia jack. Dege mechako nigen. Iani beno direct SD tekna gita man·jolaigen no. Ia MacBook-ni daman baita na·simangna aganatna anga. Ia MacBook-ni daman 10,744 ong·gen ripengrang. Ia charger-ni damra 1,500 ong·gen ripengrang. Nikna gita man·gen. Ian grade B-ni ong·a. Ian MacBook Air early 2015 ong·gen ripengrang. 2015-ni ian silver color. Ia aro Apple logo-ba ching·aide ne ripengrang, ide Apple logo ching·asaide. On ka·ato. Nikna gita man·gen, ekdom tip top-ko man·a MacBook 1, 2, 3, 4. Da·o aro MacBook ge·gni order ka·a donga. Ia sokbagen. MacBook-rangko aro da·o ge·gni dongkuenga sokbana. Ikoba unboxing ka·gen. Ina gita an·chingna maiko dakgen, condition-de gimikan namaenga. Ra·na skode aganataibo, order ka·e on·ataigen. Direct na·songni address-onaba order ka·atna man·a iane. Manede angon order ka·atgijabaro. Ia charger-ko ra·na nanggen. Anga link on·ataigen gimikko. Nama sokbaigen, anga basee on·ataigen na·simangna ne. Jajrengna gita nangja, nang·ni address-onaba. Angon order ka·atangode anga iko basakon watatgen da·o. Ade ekdom name dake da·o Apple ID gimikko tarieming tip top ong·esai binade watatgen. Degemangnade, angnade somai nanggen ro. Ade ia kamkosan dakjajokona gipinkoba dakanigimin. Nibo condition-de ekdom tip top-ko man·gen ripengrang. Anga ia MacBook-ko maibate Wi-Fi connect ka·a, na·songna music play ka·atgen YouTube-niko. Nikna gita man·gen ian YouTube-ni. Da·o play ka·atenga. Tip top mo. Mic-de angni collar-osa jokona, degemang name knama knajenggenma. Tip top. Nema charger tikin name da·o. Bana machu. Charge-ba ong·enga ne ripengrang ne. Charge-ba ong·engaha. Na·songna zoom ka·atgen, ia nikna gita man·gen. Charge ong·ode ia sign dingtang ine. Magnetic ian ong·a. Aro charge ong·a ong·ode ia light ching·aigen ripengrang ne. Ia nikengba mo light ching·enga. Okachoko ching·jawajok ianiba. Tekatgen. Dikdik saen ja·man ching·gen. Nibone ia nikjok charge ong·enga ia. Ia, nikengaba mo, ching·enga. Aro na·simang MacBook second hand jakkala ong·ode, battery-ko zero ong·e jakkalnabe ripengrang ne. Pangnan charge ka·kame ka·kame, aro na·simang charge ka·kamen kal·aibo mamung problem dongja ne. Charge ka·kame kal·aibo mamung problem dongja. Dakpile namako man·a ripengrang. Ka·dongaibo ripengrang ne, anga na·songna namakon order ka·e on·aigen. Aro namgijakode namja gimikkon aganai aro. Indiba angni da·o basiatgipaoni bisongni QC report-o sia donggijagipa na·songna maiba kae namgija sokba ong·ode return ka·na gita man·aigen ro jajrengna gita nangja ma·sijok. Indakemung ia nibo ia 10,010-ni MacBook mo. Dakpile tip top ong·ako man·aha.